Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair, beci beci cúkuriya. Koumor hókor mazé zedún awaz dór, Allah tabaraka wa taala onorar awazore kobul gorí louk. Zine koumor hélaf gorór, koumore beci bálla sór, niyot loiyóre, onorare Allah taala hálak gorouk. Toi aijja ekkán hotá hoito mone hoódde báiyain, iunitir babote hoór ar ó bazi ókkol, duniyar mazé iuniti hoóde íba hoçé hoóde hoó faro né, mumin muttokir bútore iuniti hoóde. Ettefak, ettehad yián Islamottu, din Islamottu bútore aiccé de yián. Añára zettót din hárai félaiyi, din sára ói giyé goi. Ende cókolon din asé. Modorosa gorór de íba befacá teiyara. Alemor de híin ó kessú beçi ham goríbolla, kessú duha dibolla, magibólla, héndilla. Niyot honikor sáf nai, étolla iuniti ói no fare dé. Toi aijja Cúmengor hotá ekkán fúni, onora hé cíkka, hé ciccán fúniyóre baade añárar asatiza ókkole, alem ókkole, mastor ókkole, abed ókkole, fir ókkole ki amol goijjé de híyan malumat óibo. Ar uáno kéyal óiccé, honnán añárar murubbi ókkole hoilde, Mok fonná no foijjó, Mok ói moriba, Mok hotá hoói moriba, héen hoilde báin ó hoó diri. Tabbe óiba, gulam óiba, tabbe óiba, híyan no hoó dé. Toi yián buzá zadde, Cúmengor hotá fúniyóre. Cúmengore fir sáf óiye no hoó bóle, tarár egana guccí alem asé de iín no hoó fordar babote. Toi hétolla híbaye, híbar zerfuare lenda gorí biya diyé. Hotá no buzó? Te tará lenda decór mazé giyé goi. Te híin ar zanibó né ítara? No zanar mazé hótom ói zaibó goi. Toi no hoó de híinor uore azab no óibo, koboror azab no óibo. Te iín azabor mazé ya. Añárar asatiza ókkol zedún niki alem ulama ókkol mori giyé goi. Iín dinor uore mori no fare, aññí hoi. Kiyá? Ehón alhamdulillah, zedún amol ókkol aiyér, Allaye amol ókkol añáráre der, e amol loi zodi mori faro de óile duniyait táki jonnotor bacárot. Cóhid zodi mori faro de óile duniyait táki jonnot faiyé. Jonnotor elan gorí di félaiye. Ze honó uggwá manúic Allar rastat zaiyóre, átiyar dóriyoré moijjé, neuzubilla, híba moronor fúañre fúañre emarjensi jonnot. Héen hoódde no niya. Endilla pawar tará no fa. Toi alhamdulillah, añára endilla de asé ki nam hoó, gumrá ói giyé de thaimor mazé pawar yián loiyóre, zettór mazé Allaye añáráre diyé, yiánor mazé beggúnottú lamiyóre, híyan baade eçé ar honó ham nái. Iuniti honódin no óibo. Onora hoódde cúnir hín. Iuniti honódin no óibo, añárar bútore zedin iman fit ó, édin iuniti óibo de. Ze manúic iman fit óiye, hín Allar rastar mazé laimmó de, hín iuniti asé. Hítarar bútore hotá ekkán tuáñra honikka aníyo no faribá, neelaiyó no faribá. Toi hítara e dinor uore Allar hókum mutabek soledde étolla dinottú dine baçedde. Étolla híbar mazé iuniti óibolla kucíc goró. Ar za asé baáre dalal malal, rifúzir mazé farti gorér, falana gorér, dosana gorér, iín wallahil azim, iínor uore zodi tuáñra biccác goró de tuáñrar iman zaibo goi. Ite zubair zaiya beçi foijjonto Kenada de félaiye bóli. Te híba decór lói ham goríbo. Híba besa kena gorí thiañr muda dóri óri ite dai boilla rasta loi diya. Iín eçé ezzon foijjonto sóiyi manúic nái eçé. Ezzon foijjonto nái de sóiyi. Onorá refugees báiyain ziín niki asó, zeddúr gorí faro, héddúr Allar rastat lamibólla kucíc goró, nize lamibólla kucíc goró, hítarare thaim modot goró, hémayot goró, izzot goró, taráre de asé izzot ehteram goró. Toi incáallah unity boni híntu aibó de. Tuáñrare honókiye komiti banaiyóre honódin koumore sóiyi rasta mazé loi zai no faribá de yián aññí dolilor sáñte hoiddí. Aññí bicí Allar pak zagar mazé boiyóre hoiddí hotá yián. Ebe séyanot boiyóre hoiddí hotá yián. Hotá buijjó né? Honódin no faribó, zottokke tuáñra átiyar dóri beggúne ek niyote fikir goríyoré Allar rasta mazé no lamo, eteddin tuáñra decór malek ói no faribá. E honó dece tuáñrare dec loi no dibó, tuáñrar dec tuáñrattú lowa foribó, beggúnottú átiyar dóra foribó, beggúnottú ek abas diya foribó. Eçé fathi mathi kessú no lager, duniyai beggún zainno óiye. Siyasot gora fore, baáre de asé fathi lager, falana lager, honó fathi no laibo eçé. Honó unity óiyoré de asé ki nam hoó, koumolla ham gora no foribó. Tuáñrattú koumore foisá diya no foribó. Zibá fathi laimmé, e híba zibá uiththé añárar Amirul Muminin Cék Ataullah Jamat 50 guruf óiye. Héçe bútore góliyoré beggúne ham goró goi. Zodi ham gorí faródde óile decór malek ói faribá, ar noóile decór malek ói no faribá. Tuáñrare iín ki nam hoó, gulam banaiyóre, ziíne refugee mazé de asé yá fathi mathi, añára eggúa, ki nam hoó, fathi goríyoré de asé, añárar decór mazé koumoré loi zaibólla, uán tán hoódde, uggúa bunda faibolla bóliyoré goródde na. Eé? Íba uggúa bunda faibolla goródde. Etolla iín tin beggún cúri diyoré hátiyar dóribolla kucíc goró goi. Tuáñra dec loi, dec loi tuáñra zodi hoódde óile, decór right loi tuáñra hoódde óile, tuáñra e bunda híba mazé góliyoré ham goró goi, tuáñrar iman boçíbo. Iman zedin boçíbo, hédin onorá unity ói zaiba goi. Ziín nafak ókkol asé, híin ende zori zaiba goi. Onoráttu honó kisímor siyasot gorá no foribó, Ruáingga koumolla. So siyasot bout goijjó. Híinoré dhikka gorí, yián duniyai saladde, hone Allaye saladde. Duniyai Allaye saladde. Eçé bondaye saladde no. Tuáñrar áta saladde ri, tuáñrar áta zulum goradde, Allaye goradde. Kiyólla? Tuáñra Allar hókum nobir torikar mozin no solor. Eé? Tuáñra onorá nozor gorí só sai, Cumiyonge zodi dini Islamor torika zodi no zane de óile, íba MP keéngori óiye, íba koumolla ham goijjé né? Koume MP óiyore íba de asé, koumolla ham gorí faijjé né? Koumore faida di faijjé né? Tó koumore bicí de nizor nationality gán buta bodoliyóre MP sele de. Te hétolla dói foijjé, decóttu dói foijjé. Hétolla báiyain, iín honókiye no goríbo ni, iín beggún dalal ókkol, tabbi ókkol, iínoré refugee mazé, híinoré fatta fudó no diyó, beggúne ek rosí dóriyoré, hátiyaror lainor mazé zaiyóre, unity héçe ógoi. Zedin añáráttu iman aibó, iman mozbut óibo, hédin ettefak óiba de. Ar noóile ettefak no óiba. Aññí 40 dóri aijja hoóidde, aññí háliya moli zali, yián yad raikkó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.